Assalamu alaikum dostlar. Ötkende men sizlerge reception birinci etаж meni tanıştırgam. Bilesingler, bunday kirdik. Kirip turup, bunday kiriw arkılı gelip narızdan tanıştırgam bilesingler. Bu bizden reception, tarafta vraçlar da var. Men sizlerge başkaça bunu podval meni tanıştırgam. Bunday çetkanda, bunaki dem saluvchi korpus. Bu jakta jalan gana dem salınat, Kur'an okulat. Nasıl jak bilen tanıştırayın dedim. Ki bu yer şu podvalda receptioni. Podvalda receptionda kızlar işte ata to'xshaydi, biroq chalg'ishib bir yerga uyilishib. Shunisi nachaman. Assalomu alaykum. Qandaysiz? Assalom. Maşallah ayollar deniz salını atat, ayollar da deniz salını atat. Assalamu alaikum. Qandaysiz? Bu jakta erkeklerden yaxshi Qur'on o'qishyapti. Assalamu alaikum. Bu yoqda bizda qariga o'tiradi, aka Qanotbek degan. Mana shunday bizda demxonamiz bor. Bu yoqda da zana turgan joq bor. Bu yoqda shu dem soluvchilar yasaladi. Mana shunday jashnaqay demxonamiz bor. Assalomu alaykum. Bu yerda men daha aytib ketarim. Elder ko'yib borib, shu 2 soatgacha dem solinadi. Mikrofonmen ellerge ыңгайлуу болуш үчүн жакшы ыңгайлуу төшөктөр салынган. Төшөктөр салынып, ал жерде еще вытяжка бар. Бизде вытяжкадан мощный ава келип жана чыгып турат. Сааттын 6 жолу ага урушуп турат. Мына ошон үчүн ушундай ыңгайлуу нерселер бар.